Bonne nouvelle pour vos trajets en tram express. À partir du 25 novembre 2025, les lignes T11, T12, T13 et T14 passent enfin, il était temps, au ticket bus tram, et les prix baissent. Concrètement, vos trajets coûtent désormais 2 € avec un ticket bus tram, au lieu de 2,50 € avec un ticket métro-train RER. Les correspondances avec les bus et les autres tramways restent incluses, comme pour tout ticket bus tram. De quoi se déplacer plus souvent, pour moins cher.